ป้าchini tiprasa rok nok ro kaisa program ba kaisa pandar ungkhang khena milil lai wei takho bukho mile wei joto ne kami borok mile wei joto mile wei ne busuk hate te ke busuk tong ro thok khai wei unglai chalai re salai musuilai musalai busuk tong ro thok ke busuk nai to thok busuk hate te busuk musang bosi party o thangkhang khe sak bai sak si apro ma sai tong lai phosi tama ba wansokwi tama ba unglai nozor sal ka wansokwi sal ka khai khak lai wan starting ngui thang pa le tini haiwo jeng gri tiprasa ro ni bisingo no rega phano ungkha ba kaisa suma nei phano bag lai ni ka waksa toksa ba ri ro phangkha bo hai bag lai wani unglai khang khe saka tong nai bai nini kami ba orja soba soba ro nai ro hi lis ro holai di ro hi ringja khangke hungja khangke khaglai sinai bo u party ani party ho tongo buini party no roya ani party no simini ro nai bo hai ro ke lis ro khaglai phisinai kerui haine se kerui ngui tongo zo to no simili wei bo tuma party ku cha ku phu ka khrang bo hai no nai wei tiprasa khe nai wei hai si kereng tong je nangui tong nai bono si naiwi ro ni nangmani fiya bo ani party o tong bo ani party o kereng khaglai sinai hai ne si tine hayo samung kerei rang kerei ngui tong rega kisa su tangmo bai phade somosa thima cha jano ngui tong mon jaga o si party alka he bumung list kerei ro mai pisinai o mai kis khaglai tong có mai cái khác lại với tổng người sao lại tiêu nó con lên nữa tiprasa rồi kepala hanya serai mung senang jang na ne poila sekang ngo ni jeni wan somung no so wan so yang di u wan somung tong mung hanya tong saya wan somung ni bangai ne tini hayo ni jeni live society ni live omahai ngui to manasu wan so wi nai gra di hai ne se sang ni borok tini hayo asung bikra asung kosto rang kere ke hai kosto malai yoi tong oro jaga bole tama wan so la ke ani party khaya phu ani party khai phu ni tama ni sarkar tama ni songba jungno kaisa help rowani mane chini development ni bangi rowani ke bai kaisa mani sok phaila bai kaisa scheme sok phaya ko je nangnai no bagai chalai khe nang hamle tani oro jaga ani party khai phu ngla haja mung roi tong hangke tui top sa si pathor no gole ro mawo ke joto no baksa ke naiwi joto no khagya khaibo soman ke sani tiprasa ne naiwi roi tong khang ke nini party o tini khai phana tong na kintu somoy salai jabo khana nini party o phana bo phai pai na hani bangai ne jung hanja mung ro bo joto no thansa ke joto no sagni borok ke mokol kaisa ke naiwi sistem tini hayo ya prisai samung khai ni nangai tong bai ke jung samung khai thang ke si tiprasa ni kepal serai ja pho tuma bo serai ja pho kepal haya pho kok salai mani ro hung pare hawai thangnai ni jene just one chong mono salai we jini society ni bang thansa ke joto no kaisa ke naiwi jung naiwi khagya we jung sam ka khai we je sok phai man no bagai chaloi mili we age ni jugo jung je rang sara ke jung subalai mani kai ba khedophan khaile khang khene jonowai sing help khai chuba layo bai ke busu mili wi busu age su hate te ke tong phale bai ke tong ha joto no saman ke naiwi mili wi tong lai khang ke na muskang salo jin tiprasa ni thina slai ja gei thangna han mon jini wan song no su simple ke mas lai legra sinai slai mung nang jang humai hoya wi jini wan song no slai wi jing slai mung nang je ya omo jini kaisa stand si tini jing haing tong phana khana omo hai inya omo jini stand si jing makai sinai jasekan hambai malai nai next video ro daitin ne tiprasa ro miliwi tonglai sitheng